xa sidlula kule ndawo awele khona uNombu kuye kwakhona ubuhlungu ngaphakathi kwam kuba besekutheni na aze abesekembetha ambulale adlale ngaye kanje ngembumbulu. Uncatyiwe namhlanje kulokisha kwaDambuza eMgungundlovu KwaZulu-Natal uNombulelo Bhixa owabulawa ndawonye noMinenhle Ngcobo ebethandana naye besisine sinye. Kufaka njani na kunamadoda zambi doda linendoda likazi singayolanga ya wena mlala sathu isithonga wamanga nomuntu hayigamala. Iza kubanjwa ngomso eMarket Theatre eGauteng inkonzo yokuqala emswaneni kaJessica Mbangeni nalapho kuza kubeka ubhiyozela ubomi bakhe kuvathwe isinxibo sesintu. Yeah, and we feel it's a game where we definitely will have to match the speed in which they played last week, and we think having 3 backs on the bench will help in that regard. Umqeqeshi wamabhokobhoko uRasi Erasmus ulibhengezile namhlanje iqela lakhe liza kudlala umdlalo womlenze wesibini weRugby Championship neAll Blacks eKapa ngoMgqibelo. Sinamukele kwindaba zethu ngokuhlwanje yandamba indodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolimi lwezandla Botani Mzontsundu. Uncatyiwe namhlanje kwilokisha kwaDambuza eMgungundlovu KwaZulu-Natal uNombulelo Bhixa owabulawa ndawonye noMinenhle Ngcobo abethandana naye esisibini sadutyulwa ngumfana owayethandana noMinenhle kwiveki ephelileyo kukholelwa kuba umrhanelwa ebeqhutywa sisikhwele ngobudlelwane bamaxhoba. Usapho luvakalise ukuchitheka komphefumlo kukusweleka kukaNombulelo Bhixa owabulawa kwiveki ephelileyo kwinto ekukholelwa ukuba lulwaphulo-mthetho loyamene nentiyo ngakuluntu lwe-LGBTQI. OkaBhixa wadutyulwa wasweleka ndawonye neqabane lakhe uMinenhle Ngcobo ngumfana wayethandana noNgcobo nekukholelwa ukuba ubengaxolanga bubudlelwane besisibini. Buhlungu kakhulu. Sebuhlungu kakhulu. Ukudla akungeni kunzima ulala ngoba isekhona namanje nje le ndawo. Kahle kahle xa sidlula kule ndawo awele khona uNombu kuye kwakhona ubuhlungu ngaphakathi kwam kuba besekutheni na aze abesekembetha ambulale adlale ngaye kanje ngembumbulu. Sesicela uhulumeni Nkosi yami asilekelele ukuthi iphele nya lento ngoba uNombu uyikhethele kuba aphile kanje. Ukanti abahlobo bakaBhixa bathi intiyo ngakuluntu lwe-LGBTQI inzulu yaye bamemelela kubulungisa. Okubuhlungu ukuthi angazi noma ingoba thina sika LGBTIQ+A ingakho ningalandelelwa leli cala umuntu afika azichanasele la ekhona siyacela kakhulu siyacela la nimbona khona please guys lo muntu wenza into ebuhlungu akekho umuntu ekufuna ngabe ufaka nje ake ngenxa ukuthi uphila impilo yakhe. Hearing such cases it really breaks our hearts because we take 5 steps forward and we take 10 steps backwards, so such cases really breaks our hearts. Iqabane likaBhixa uMinenhle Ngcobo yena uza kubekwa kwikhaya lakhe lokuphumla unaphakade ngecawa. Owasetyhini ona28 iminyaka ubudala waseQhokama eNqeleni eMpuma Koloni uhleli ngendlu emva kokuhlaselwa zizinja ezinobungozi zimonzakalise. uPhumla Nqengwayo wayezilolonga ngethuba izinja zomzi othile zitsibe esangweni zimhlasela kanti kutshanje unogado bexelenga kwiofisi yemicimbi yezekhaya kwaseNqeleni wahlaselwa kwazezi zinja wasweleka. Amapolisa ephondweni anqinile kuba kuvulwe ityala lokubulala ngokungenanjongo kakunogada uNdumiso Zwini ukanti sithanda ukulumkisa abo banenhliziyo ezibuthathaka ngengxelo equlathwe kwelinqaku liza noNtsiki Noyiya. Yilali yaseQhokama le apho ikhoyo inkaba kaPhumla Nqengwayo kodwa ngoku ufihle intloko eKapa kuya kuzingela amadlelo ahlaza anokwazi ukumelana nemeko yakhe yokukhubazeka bumini. Ulangazelela uncedo lokuxonyezelelwa kwezihlunu nonyango olusemgangathweni kodwa akanazo iintsiba nanjengoko engakwazi ukuqhubeleka neshishini lakhe lokwenza iinwele. Exercise ekuseni
Ndathi xa ndidlula ngakowazo kwacaba azivalelwanga, zasukuma zabe ziyi-4 zandileqa and ndandingaphethanga nento esandleni yokuzama uba ndizibethe ngayo, zandibamba ke zanditya. Umama wakhe uNothembile Ngqingwayo ubeqamele ngethemba lokuba njengoko uPhumla ikukuphela komntwana oqoshelise imfundo enomsila kubantwana bakhe abalithoba, uzawuphucula imeko yekhaya akuphangela. Ndiye ndabetheka kakhulu umntana ngibala imali uba bengakafumani umsebenzi, wafunda wathwala isidanga. Umsebenzi ke ngwakawufumani, wabamba into kweluka, wazifunela isaluni, waqatsha umntu uba makamncedise. Kwenzeka ke le nto yenzekayo. Lo ngumgaqo apho uPhumla ahlaselwe khona zizinja ezinobungozi wonzakala kanobom. Ikwasesisitalato apho uNdumiso Zweni aqwengwe wasweleka kwazezi zinja zinobungozi. Usapho longasekhoyo uNdumiso Zweni lucele ukuba lungaphefumli kumabonakude ngalomba, nanjengoko ubathunuka amanxeba ngenxa yobuzaza bayo nokuxheleka emphefumlweni ngumbono ukubona umzimba kaNdumiso uqunquluzile. Usapho lufuna ubulungisa. Izinja eziyi-4 zithathwe ngabakwa-SPCA, lo gama ezimbini zibulewe ngabahlali. Idokethi lasiwa kumtshutshisi woluntu omkhulu ukuze enze isigqibo. Akukabanjwa mntu njengoko kungekho sigqibo senziweyo ngumtshutshisi woluntu omkhulu. Umnikazi wezo zinja zine uye wazinikezela eMthatha SPCA. Zaze zathathwa ke ngokwezo zinja zabe ziyatofa ziyafa. Siyabacela abahlali, xa kukho into elulumi ekukumila kolu hlobo, mabayichaze emapoliseni. Ukanti umnikazi wezinja uthembise uPhumla ngembuyekezo. Kwindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa Newsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eQhokama eNgqeleni eMpuma Koloni. Asaphokoka amazwi ovelwano ngalo zonke ngokudlula emhlabeni kukaJessica Mbangeni emva kwengulo emfutshane kwimpelaveki ephelileyo. uJessica Mbangeni ibiyimbongi, unyawontle nonozakuzaku wenkcubeko yeli kumazwe ngamazwe ehlabathi. Inkonzo yakhe yokuqala emswaneni iza kubanjwa ngentsimbi yesibini emva kwemini ngomso eMarket Theatre eRhawutini, nalapho kuza kube kubhiyozelwa ubomi bakhe kuvathwe isinxibo sesintu. Kufakwa njani na kunamadoda indoda linendodelikazi singayolelanga yawe namlela sathu isithonga wamangala umntu wayingamalala. uJessica Mbangeni ubuphilile ubomi ngokupheleleyo, nathi singumZantsi Afrika wasihombisa wasenza abantu phakathi kwezinye izizwe, kwaye waba ngunozakuzaku ozakuze kwavakala ezakuzela inkcubeko nolwimi lwethu lwenkobe. Ngomso ke kuza kube kubhiyozelwa ubomi bakhe kwinkonzo yokugqwala emswaneni eMarket Theatre eRhawutini, nalapho iimvumi kwakunye neembongi ziza kusina zidedelana zibolekisana ngeqonga. Amalungiselelo umsebenzi wokucelebrate impilo kaSisi Jessica Mbangeni kusasa ahamba kakuhle kakhulu. We have confirmed ukuthi kuzoba kuseMarket Theatre at the John Kani venue. Umsebenzi ozoqala ngo-2 o'clock emini. Siyacela abantu bakithi bafike bavunulile ngempahla zabo ezihlukahlukile traditional, ngoba siyamazi uSisi Jess wawumuntu ozithandayo, othanda nesintu. Usapho luphinde lwabamba ngazibini nangenkxaso namazwi ovelwano aphuma mbombozone kwihlabathi. Sithanda ukubonga nabantu baseJamaica that have contacted the family to say they will be making an official celebration khona le Jamaica. So lokho kuyabonisa ukuthi uJess wayethandiwe endaweni eningi kakhulu. So siyabonga on behalf of the family. Ukanti ke usapho luthi uza kubekwa kwikhaya lakhe lokugqibela eNqamakhwe kwiveki ezayo, kwaye umhla womngcwabo baza kuwubhengeza kungekudala. uBruce Blaine Gunyang waseMpuma Koloni wakhulela kummandla waseKai Road. uBruce nowaziwa kakhulu ngelikakhaya kumaqonga ezonxibelelwano uthi njengotishala uthi yinto ayibona ibalulekile ukuphuhlisa ilwimi zemveli ingakumbi isiXhosa. Bruce Blaine, siyakwamkela enkosi ngexesha lakho. Ingaba yintoni eyakutsala ukuba ufunde ulwimi lwesiXhosa? Enkosi kakhulu ngokunikwamkela, nam ndifuna ukunibulisa namhlanje. Ndingathi ukuba ukufunda isiXhosa siqale ngoku ndisemncinci kakhulu, azange
ndiphile ngemini endingasithethiyo isiXhosa. Ke ngoku ndafumana umdla wokusifunda esikolweni ngootitshala bam abasithandayo kakhulu. Njengoko siyazi ukuba xa ufunda ulwimi lwezinye iintlanga ufunda namasiko nezithethe zabo, kutheni kuwe kubalulekile ukufunda amasiko nezithethe zamaXhosa? Siyabona ukuba unaso nesiduko, ungumni kanene. Ndingumqwathi uDikela uNonentswayibane Qazindlela. Kubalulekile kakhulu kaloku izithethe zisifundisa ngemvelaphi yethu. Zisibamba kule ndawo esiphuma kuyo ke nokuba siye phi na kwilizwe lethu elikhulu kangaka sikhumbule ekhaya xa sikhumbule izithethe zethu. Ingaba abantu osondele kubo abamhlophe banawo umdla wokufunda ukuthetha isiXhosa? Sikhe simbone uTata uThemba kwezinye zeevidiyo zakho, kwaye oku cinga kungadlala indima engakanani kubumbano lweli lizwe? Kubalulekile kaloku inika abantu baseMzantsi Afrika ithuba lokuqhagamshela ngaphandle kwesiNgesi neAfrikaans. Ke kubalulekile kakhulu kaloku naxa ufunda ulwimi lomntu ufunda ngenkcubeko yomntu, awufundi nje ulwimi lokwazi ukuthetha nomnye umntu. Awupheli apho, uzomqonda lo mntu nendlela ecinga ngazo nangemvelaphi yakhe. Khaya, ingaba singabantu abantsundu kweli kuyafuneka nathi sizinuke amakhwapha njengoko ezinye iintlanga zingazithethi iilwimi zethu ngokuba nathi abantwana bethu ezindlini bathetha isiNgesi? Kubalulekile ukuba simane sijonge emakhayeni kwabantu abangamaXhosa kuba ngexesha le-apartheid urhulumente ujonge phantsi xa ejonge isiXhosa, bazama ukuphakamisa iAfrikaans nesiNgesi. Ke kuzokuba nzima kakhulu ukuguqula le ndlela sicinga ngayo singabantu, kodwa kubalulekile ke siqale ekhaya. Ke ngoku esikolweni ootitshala bayikhuthaze loo nto yokuba sifunde isiXhosa, ulwimi lwenkobe. Khaya, kwisikolo ofunda kuso nakwindawo mhlawumbi oye uzihambele apho eNtshona Koloni, ingaba abantu bakwamkela njani? Nakwisikolo ofundisa kuso wamkelwa njani? Zange babe nayo into ethi hayibo lo mlungu uzawukwazi nyani ukufundisa abantwana bethu? Bekunjalo ngakumbi kwabantu abantsundu ekuqaleni, kodwa bakhawulezile ke ngoku undithemba kuba babona lo msebenzi ondiwenzayo, babona ke ngokuba ndidinga ukuncedisa abantwana babo ukuze bafumane bona ithuba lokuba bafunde isiXhosa. Ke esi sikolo sam endifundisa kuso, iBridge House, iyasiphakamisa isiXhosa, iyabakhuthaza abantwana abafuna ukusifunda isiXhosa. Sibona inguqulelo ezayo apha eMzantsi Afrika, ngakumbi kwizikolo zabantwana enabantwana abamhlophe. Siyakubona uba ungumntu oyithandayo imfuyo kwaye uyakukhuthaza nokubatselwa kwabantwana iintsomi. Ingaba ibaluleke kangakanani loo nto? Ibalulekile kakhulu kuba xa ufundisa abantwana ngokusebenzisa intsomi ubabonisa into bayiqondayo, ukwazi ke ngoku ukubabonisa ngabalinganiswa njengoJakalashe ukuba siyabafumana nabantu abanjalo ebomini. Bakwazi ke ngoku abantwana ukuqhubekeka ngaloo ndlela. Ke nam ndikhulele efama, imfuyo ndiyayithanda kakhulu, iigusha neenkomo nezinto ezifana neziphingo nemiqokolo indikhumbuza ngekhaya. Ke nam ndizama ukunika abantwana bam elo thuba ekukhuleni kwabo. Khaya, siyabulela. Enkosi kakhulu Dikela Nonentswayibane, enkosi kakhulu ngexesha lakho. Ngabulela ngexesha lenu baphulaphuli. Lo ke ibinguBruce Blaine owaziwa ngelikaKhaya. Xa sihlabela mgama indumasi yomdaniso amapiano noyinzalelwane yaseLimpopo nowaziwa ngelikaLimpopo Boy uthi emveni kokushiywa ngumama wakhe emhlabeni kwanyanzeleka xoze mphini wumbi ugxothi ikati eziko. Uthi sakhono awasifunda kumama wakhe sokudanisa simenze wazakhela igama kweli nakumazwe angaphandle. uLimpopo Boy uthi ukujayiva sisakhona wazifumana kunina ongasekhoyo eneminyaka esixhenxe nowayedume ngenxa yokujayiva, nto leyo imenze wazakhela igama kumaqonga eli nangaphandle. When I started dancing, I was 12 years. Yes, then I started getting positive vibes from different people around my village. They were like, oh, you know, when you grow up in a rural area and
the community supports you because of what have been happening back then to my mom. They were like, oh, when we see you doing this, remind us of your mom has been doing this, please keep going and all that. That's when I took it serious. Uthoka uthi kwawona mazwe asele wahambile elona liphuma phambili China kwaye unxibelelwano phakathi kwakhe nabemi baseChina ayingomcelimngeni nanjengoko bezimisele ukufunda banzi ngenkcubeko yoMzantsi Afrika ingakumbi umjayivo wamapiano. China is very quick, man, and they're fast, and I think it seems like they had South African flow in them before I can even teach them. Uthoka uthi ukudibana kwakhe nomphathiso wezobugcisa nenkcubeko umnumzana uGayton Mackenzie kumnika ithemba lokuba angancediswa kwimizamo yakhe yokuzakhela indawo yokufundisa nabanye umjayivo kumaphondo onke eli. It has been my dream to meet our minister so I can engage with him and share the ideas and all that. And you know, I have a big dream. My big dream is to open a dance academy. If I see myself having a dance academy in each province in my country, that will be good for me. Nangona engafumani inkxaso mali kurhulumente okwangoku uthi eyona ndlela agxotha ngayo ikati eziko kukufundisa abantu umjayivo. I make a living from the workshop that I'm doing all over the country. Yeah. Uqukumbele ngelithi kwimicelimngeni ajamelene nayo kungabonelwa ntweni ngabo bavelisa umculo awusebenzisayo kwiividiyo zakhe. Ungaxhaswa ngokwezimali nokuzibhatalela ihambo zakhe zaphesheya. Umatume Thoka nowaziwa ngelika Limpopo Boy uthi akukho nanye into yakumnqanda ngelixesha uyawunqandwa ziinkwekwezi kuphela ukutsho oku ngethuba elungiselela ukundulukela kwilizwe laphesheya ukusukela ngoSeptemba ukuyoma ngo-Okthobha. Kwiindaba zethu kuChannel 163 noziphathelwa yiNewsroom Africa ndinguviyo lwethu Yamba. Masiphosa amehlo kwimozulu nesiphathelwe ngithabile Makhaphela. Ndibabeka zibini kumamqwathi noNcuthi kudesika yendaba yakubulisa nawe mbukeli wam apha ekhaya ndikwamkela bethuna edeskeni yemozulu mnaki igama lam kuThabile Makhaphela ndinzokazi yabathembu eyamva nje imozulu yenjenje. Sivula ke mbukela kaloku Paula ngokubanzi ziganeko zakutshanje apha eMzantsi Afrika kuphela imeko ezifana kaloku nelanga lihlaba umhlaba kamandi phaya sibona pha ko-Fixburg ekuseni noxa kubanda imaxongo imeko ngomoya obhudlayo phaya ekuseni ngala 4 iyaguquka itshintshe futhi bentle imozulu pha kurhatya ngo-27 degrees amaqondo wakho mbukeli wam aphantsi naphezulu sivula kaloku yokuqala nqa kuphaya eMpuma Koloni njengaphaya ko-Burgersdorp kusabanda phaya ekuseni futhi ngaye kwakhona la 4 degrees itshintshe ngamafu nje yonke emva kwemini futhi ngo-24 degrees kanti ke mbukeli imozulu apha ephondo lase-Free State kumbindi apha eMzantsi Afrika phaya kaloku Sasolburg kumantla kuwo wonke nje lo mmandla phaya ekuseni kusekuhle futhi licwengile izulu phaya ngala 11 degrees bahambe nemini futhi beyisonga kamnandi ngo-28 degrees kanti ke bona phaya ephondweni laseNtshona Koloni ngomso phaya eKapa lodumo kwasekuseni nje kuhle kuphole kamandi futhi ngo-10 degrees kanti kusacwenge kamandi naphaya ko-Cape Agulhas ngamafu njangephu ngeshumi nje likhatshwe sisithandathu kanti ke bona phaya ephondo lase-Northern Cape ngomso koKuruman phaya bevuka kamandi ngesasibhozo lihlelanga futhi yonke nje emva kwemini ngomso naphaya eKimberley ngo-30 degrees xa beyisonga beyivala laa mini yabo. Xa sihambela mgama ke bukele sithoka lephondo lethu elilandelayo kuphaka lokhu eNorth West ngomso Tosca phaya umzekelo kwasekuseni futhi ngesasithoba kutshise mpela phaya xa beqhuba nosuku lwabo ngamashumi-3 azakhatshwe sisithathu kuyatshisa naseRustenburg ekuseni ngo-10 kanti ke bona mbukele apha kaloku eRhawutini kumazantsi Springs ikhona ingqelana njengephi xa bevuka phaya ekuseni futhi ngala 7 degrees kodwa ke mbukele lokho kucwenge kamandi phaya ngorhatya futhi ngaye kaloku la 26 degrees nje yonke lamva kwemini kanti ke bona phaya ephondweni laseLimpopo ngomso Thabazimbi phaya neziphaluka ngaye kaloku la 11 degrees ekuseni kuyatshisa kuzole kamandi nje yonke emva kwemini ngomso futhi ngenqatsini ka-32 degrees kanti ke bona kasehla njalo futhi sithi chu siyoke phaya ephondweni laseMpumalanga ngomso Sikhukhuza abikiwe amafu phaya ehamba nengqele phaya ekuseni kwakhona futhi ngeshumi nje likhatshwe sisithathu inhle iphole kamandi lamozulu futhi naseMbombela ngo-27 degrees mbukele ekhaya okokugqibela nqa KwaZulu Natal njengaphaya kaloku iNewcastle amafu nje abikwa kahle phaya ekuseni futhi ngala 8 degrees kanti bayayivala imini futhi ngo-27 degrees kuyanetha eLady Smith ngomso ngo-27 degrees bethuna mna ndithanda kangaka xesha lemiyole. Kamnandi mawethu.